Кюн яхшы болсун, баалы бизни телекъараучулар. Мына, кюздю сонгу айы да келди. Сосы айда биз бек кёп алямет ярасыкълы кюзгю шешекейлени кёремиз. Эм сосы шешекейлер мени яшауума, мени эсиме алямет бир балалыкъ эсгериулени туудурадыла. Бизни кичкенекей Аридзаманат деп аталгъан ауулда эки орус къысхаякълы яшайтагъан эди. Сол къысхаякълыланы бириси Уллу Атанлыкъ къаугъаны ветераны, бизни мектепни директору Наталья Захаровна. Эм дагъыда бир бийкемиз, ногъай эри мен Уллу Атанлыкъ къаугъадан бизни ауулгъа келген. Огъа бары да Зинка абай деп айтатагъан эдиле. Не десе, аны атасыны атын биреу да билмейтагъан эди. Сосы эки къысхаякълы бизни ауулда ёмюр бою яшайтагъан эдиле. Наталья Захаровна бизни юйню янында яшайтагъан эди. Эм мени анам огъа китапла окъумагъа, алмагъа баратагъан эди. Эм кюн сайын да тёгерекде къысхаякълыла Наталья Захаровнагъа сют акететагъан эдиле. Не десе, ол эртден мен ногъай шайды ичмеге сюетагъан эди. Джыл сайын кюзде бизни азбаргъа Наталья Захаровна сосындай алямет шешекейле мен киретагъан эди. Не десе, сол кюзгю айны сонгунда мени туугъан кюнюм эди. Мен ол заманда кичкенекей болсам да, аны айтхан сёзлери али да къулагъыма чалынады. Баланы туугъан кюнюнде энг башлап аны анасын къутламагъа керек. Не десе, ол балагъа джан берген. Ёмюр бою сосы эки къысхаякълы ёзлерини палисадниклеринде алямет шешекейлени ёсдюрюп, аулаларында джашылчаланы ёсдюрюп, оланы ногъай къысхаякълыларына да ёсдюрмеге юйретгенле. Эм Зинка абай болса, ёзюню ногъай балаларын, ногъай иенлерин ёсдюрген. Эм дуниядан тайгъанда ногъай балалары аны ногъай мезарында кёмгенле, не десе, орус мезар бизни ауулда джокъ эди. Сосы кюзгю шешекейлени кёргенде, сосы эки алямет хатын мени эсиме тюшдю. Эм бётен да эсиме тюшдю, тек тюнегюнлерде мен Адилхалкъ ауулуна барып, онда дагъыда бир алямет къысхаякълы мен танышханымда. Раиса Бойко Керейтова 5 джыл артда ёзюню ата-бабалары туугъан джуртуна къайтып, ёзюню азбарында алямет терекледен эм шешекейледен къурулгъан парк экген. Эм сосы паркда, сосы юйде биз аны мен кёп хапарлашдыкъ. Ёзюню хапарында ол ёзюню аели хакъында, ата-анасы хакъында, оланы юйкен сюйюмю эм ёзюню туугъан джерине, къуллукъгъа, азбарына, ауласына юйкен сюйюмню къайтып сингдиргенлери хакъында бизге хапарлады. Эм сол хапарлашыуну сюлю сизни къарамагъа чакъырама. Бу азбаргъа киргенлей окъ, аны кенглигине, ярасыкълыгъына, тазалыгъына эм тереклени, шешекейлени кёп эм тюрлю болгъанына сукъланаса. Бу азбар Адилхалкъ ауулуну джашаучусу Раиса Бойко Керейтованы ата джурту. Раиса Казиевна ёзю белгили финансист. Кёп джылла республикабызны хазнашылар управлениесинде къуллукъ этген. 9 джыл Тюркияда, сонг Москвада джашагъан. 5 джыл артда анасы Рабият дуниядан тайгъанда, Рая туугъан джуртуна къайтды. Уллу Аталыкъ къаугъаны ветеранлары Къази эм Рабият Керейтовланы аеллеринде алты къыз туугъан. Саулай къызлары да джогъары билим алып, аелле тюзюп, тёгерекде ауулларында джашайдыла. Ата джуртлары иесиз къалмасын деп, Рая Москвадан туугъан джерине келип, атасыны осиетин джашаугъа эндирмеге сюйдю. Атамыз бизни балалыкъдан къуллукъ сюерликде тербиялагъан, бир-биригизден бир да айырылмагъыз деп тургъан. Сону ючюн мен да аптелеримди, синглимди, юйюмдю тёгерекге джыяман, дейди Раиса Казиевна. Бюгюн да ол джалгъыз тюйюл, огъа къонакъгъа аптеси Евгения келген. Абамыздан акъамызгъа сау бол деп айтмагъа керекбиз. Олар бизни, мине, эрттенликде турсакъ биз, кичкей сыпыра бар эди. Энди сол сыпырагъа олтуратагъан эдик аш ичмеге. Биреу жокъ болса, папа, Женя къайдады, Райхан къайдады, Шляхан къайдады деп олтурмайтагъан эдиле. И биз кётеребиз да олтурсакъ энди сол сыпырагъа, аш ичебиз да, и сол заманда биз Папа бизден сорайтан эди, кимге зат керекди, школда къайтесиз, не деп, сюйтюп ёсгенбиз биз. Татым болуп. Ёзю да айтып туратан эди. А мени семьям мынадай болгъан. Ну, мен семьямы саулай къаугъада ёйтханма, ялгъыз къалгъанма деп, сону айтатан эди. Биз сону ючюн кёп зат тынгылап тургъанбыз. Бизни акъамызны абасы да, акъасы да эрте ёлгенле. Биз кёрген жокъбуз. Саулай хапарды пападыны айтханындан билебиз. Мине, мына къаралдыда атамны атасыны атасы биринчи болуп мына къаралдыгъа келген. Шабазаун деп аул болгъан жокъ энтда. Алакъай аул болгъан. Олар мында, мине, сёле къырдын басында фермалар ачадылар да, жашлар, сюйтюп олар, керейтлер, найманлар, мында атлар асырагъанла. Мындан къырдын басындан Сууягъаргъа дери мына жол болгъан жокъ. Мына федеральный трасса сёлеги ол заманда болгъан жокъ. Мындан сразу суугъа деп атлар тюшюп тургъанла. И айтатан эди, юч къуйу бар эди деп. Къырдын басында бир къуйу, ондан тюшгенде бир къуйу, и бизни аулада бир къуйу. Бу азбардын ёзюню бек терен тарихи бар. Огъурлу юрт деп бугъа ауылдашлары бошуна айтмайдыла. Кёп затларды Рая ёзюню къоллары бла къургъан, экген, жарасыкълагъан. Аптели сингиллердин энг юйкен ёктеми эм байлыгъы ата юртларында али 17-чи ёмюрде Шабаз аулу тюзюлгенли 20 жылдан артда къазылгъан буруннгу къуйу. Ону тюбюнде керейтлердин тамгъасы эм къуйу къазылгъан жыл ташлардын юсюнде согъулгъанла, деп атамыз айтатан эди, дейди Рая. Жашагъан ерлеринде тюрлю жемислерди экмеге да аталары Къазий юйретген. Жыл сайын биз, алты къыз, къазгъырлар алып, атамыз бла бирге тереклер экмеге чыгъатан эдик, эм ар терекдин ёз аты бар эди, деп эсгередиле Рая бла Евгения. Ол 39-чу жылда армиягъа служить этмеге кетген папам. И вот ол даже, мине, ёзюню жырларында да жазгъан, азбарымдан озгъарып, къардашларым бардылар. Медине мен Кенжехан, ол аптеси мен къарындасы, артымдан жылап къалдылар деп жазгъан эди. А ондан сонг къаугъа башланнган. Ол армиядан къаугъагъа тюшген. И къаугъадан къайтхан заманда, мине, мына юйде биреу да жокъ. Эсик ачылып деп, жабылып туратан эди дейди. Зыйыкъ-зыйыкъ деп акъ ат бла келгенме, биреу, анам, мен келдим къаугъадан, сен къайдасынг деп бакъырама дейди, биреу да жокъ дейди. Кечде келген. А танг атханлай жыйылып къонгусларым келдиле дейди. Раядын атасы ман анасы алемет адамлар болгъанла. Олардын сюйюмю эм сол сюйюмню сау жашау бою сакълагъанлары акъында айырым китап жазма болайыкъ. Экеулери да ятлаулар жазгъанла. Сол ятлауларда къаугъа жылларын эсге алып толгъагъанла. Атасы Къазий согъушда жолдашлары ман йыр асхан. Совет Союзну Батири Мурат Карданов бла жууукъ дос болгъан. Къонгсуларын юйюнде жыйып, къаугъа жылларын эслерине алгъанла. Но ол мына олтурса, жолдашлары нелер кёп бек жыйылатан эди, мына къонгсулар, Афкъай деп, нелер бар эди, эркеклер. Къусуй. Олар жыйылып олтурсала, папа несин, тамада болатан эди. Жырларын жырлайтан эди. Мине биз стихотворение этип айтабыз, ол жырлайтан эди аны. Мына ол къаугъадан келгенде, экинчи кюн эртекде тургъанда жазгъан. Кечде келген, и ангылагъан, семьясында биреу да жокъ деп ангылагъан. И кече, в общем, шашы агъарып чыкъгъан, мына стихотворение сонгун жазгъан. «Первый день после окончания войны». Къаты къаугъа къутулгъан, ата юртум бос къалгъан. Тенг къардашлар, тынгылангыз, кёнгюлюмдегин айтайым, толтуруп къуюп стаканнга, сиз бен бирге тартайым. Меним йырым къайгъылы, болгъан затды айтайым. Столда турсун стаканым, йырлап болсам тартайым. Басымдагъы къайгъыды къайда алып таслайым? Сиз тынгылангыз олтуруп, мен йырымды баслайым. Къаты къаугъа къутулду, юйге къайтып мен келдим. Басамакъдан мен кирдим, къара къайгъы мен кёрдюм. Юйге кирген заманда кёнгюлюм яман бузулду. Мендей болуп биреу де даяналмас ёзю де. Анам, келдим къаугъадан, алдыма сен шыкъмадынг. Анам, къаугъа къутулгъан, сен бир шей да айтмадынг. Анам, анам, къайдасынг? Эрежеп къайда, Маметжан? Бу кюнню мен мутмасма, сес бермеди бир инсан. Тёрт мюйюшню айланып, олтурдум мен сулайып. Къаты къаугъа къутулгъан, ата юртум бос къалгъан. Аскерге мен кетгенме 40-чы йылдынг сонгунда, 40-чы йылдынг. Азбарымдан озгъарып, къардашларым баргъанла. Кенжехан ман Медине ызымдан къарап къалгъанла. Кёп къайгъы бар басымда, кимге барып айтайым, къаугъадан келген кюнюмдю къайтып энди мутайым. Кёп къайгъырып, ойланып, ауушмагъа эдим акъылдан. Кёнгюлюм яман бузулуп, даяналмайман басымдан. Ёлген болсам, разы эдим, бу кюнню кёрмей кёзлерим. Юй ичинде айландым, сес бермейди аелим. Ёгъардагъы Алладан сорамагъа къоркъаман, не зат ючюн энди мен бу дунияда къалгъаман. Кёз ясларым шыбырып, къара йигит йылайым, тентирекшип оралып, ялгъыз юйде ятайым. Кече ятхан заманда тюшюме анам энеди, онунг айтхан сёзлери къулагъыма келеди. Ёз тюшюмден сескенип, кече турдум мен къатхып. Тюшюмде анам сорагъан: «Не кеч келдинг къаугъадан? Азбарды сен сакъларсынг, юч йигитдей яшарсынг. Эки ариу къардашлар къара ерде ятырла». Бизим телерадиокомпаниядынг архивинде Рабият Керейтоваман кёрсетиу сакъланнган. Сонунг юзюгюн сизге тагъыда бир кере кёрсетгимиз келеди. Исполнитель келди ауузгъа. «Рабият, сени неге, советге чакъырады», — деп. «Хайырмы?» — деп сюйдюм. «Жыйылгъанла анда», — деди да, кюледи. Сора бардым, барсам, мендей къызлар жыйылгъанла, мени комсомолгъа аллакъ боладыла. Комсомолгъа къайтып аллакъды, мен 16 ясындаман. Бир ясымда ёсдюрдю да, мени комсомолгъа алдыла. Сора сол комсомол болуп, ашы къуллукъ этдим, кётюрюсюмен да юрюдюм. Атым да айтылды. Звенону ичинде да юрюдюм. Сол уакъытларда Киевди бомбить этди деп, мына хабарла чыкъды, къаугъа башланды деп. Киевди бомбить этген деп сау къыралгъа яйылды. Германия фашистлер къардашлардан айырды. Ата-ана, туугъанлар башларын тёмен салдылар. Окоп къазмагъа бараякъсыз деп къаты хабар алдылар. Юйкенлерден хабар келди, кече туруп кетмеге, танг ман тюнню арасында Къобан суудан ётмеге. Къобан сууу къаты эди, алып къачды арбады. Бизим къауум къызлардын кёрмегени къалмады. Арба толу суудан кийимлеримизди алгъанбыз. Кюнню кёзю тууар-туумаз Росша къырда болгъанбыз. Къобан бойда акъ къаягъа атымызды язгъанбыз. Кирка къазгъыр къолгъа алып, Росшада окоп къазгъанбыз. Окоп къазып, арып-тонгуп, кечде айланып къайтханбыз. Къара ерге ёлен тёшеп, ат сарайда ятханбыз. 100-ден артхан орус къарт сейирсинип къарады. «Неге мында келгенсиз?» — деп, кюрмелип тили сорады. Росша бою къырларында окоп къазып юргенбиз. Ёлен тёшеп, кён шарыкъгъа аякъларгъа кийгенбиз. Кюнню аяз кюнлеринде кён шарыкълар къатады. «Тохтамай къуллукъ этигиз», — деп, Сымайыл бизге айтады. Юсуп шарыкъ бишеди, Стамбулхан тигеди. «Ёлен тёшеп кийигиз», — деп, Шапуу бизге береди. Боранбай ётмек салады, Юсуп кесип береди. «Иссилей шорпа ичигиз», — деп, Стамбулхан келеди. Муну наны уллулары, юч улу да. Олар, муну, любой ерде олтурсакъ, «Атау, вот спасибо, атау научил нас работать», — дейдиле. Олар вот шеркешлер бизим, муну, балакъайларымыз. Ногъайча сёлеп билмейтагъанла, орус, не, энеси олар абаза балакъайымыз бар. Кётюресе айтады: «Ой, спасибо, атау, что научил нас работать», — дейдиле. Язда келип, къой багъып, бир шей этмеге керек болса, папа звонить этсе, юйде телефон бар эди. Бир адем да, бир бала да, даже биз балаларымыз «э-э» деп айтмайтагъан эдиле. Муну сёлегенде олар да вспоминать этеди. «Атау, атау сказал, атау айтхан, бармагъа керек», — деп, энди сюйтюп. Вот даже не только бизди папа бек дурус этип ёсдюрген. Иенлерин да. Иенлерин да, вот, энди сону ючюн болур, бир кюн даже муну сёлегенде балалар, 10 бала, 12 бала сюйтюп туратагъан эдиле. Бир къайта да бездим деп айтмадыла я. Муну сёле, мен ойланама да, Огъадыр, балады, вот. Язда мына мында жыйылатан эдиле кётюреси да, этот. А къыста ша, къыста бизде деп коридор бар эди. Сонда барды да, бизде банк бла не, солка болгъан жокъ, мына помидор не. Бизде мынадей шапшакъла бар эди, кичкене. Сону деп балтаман чыгъып деп бузуп-бузуп, ичинде бир шапшакъда къапуста, къызыл. Летний кухняда туратан эди, бузлайдылар. Биреуюнде алма, сону шапшакъны бузуп-бузуп алып, сону картошка бла бышырып, сону сюйюп жейтан эди. Мама бек кёп тузлайтан эди. Сону кичкелей юйреннгенбиз биз, сюйюнсе кётюр затлар деди. Андан сонг банкге салып башладыла помидорну, не. А так алгъын шапшакълар бла туратан эдиле да. Помидор, ясыл помидор, къызыл помидор, разный, сарымсакъ не салып. Ну, может быть, биз сону ючюн, билесизми, бизни поколение здоровый болуп ёсген. Не десенг, таза затларда. Биз жеген жокъбуз, мына, колбаса, не жеген жокъбуз биз никогда. Не, мына, ат соятан эди, сонг, мына, жеребёнок, мына, соятан эди. Тай соятан эди. И этин деп, недин, юйдюн тёгерегинде деп агъач не барды да, сонагъа деп илип-илип, марля бла ещё салып. Марлядан ещё шыбын нетеди деп, простыньла бла орайтан эди бир ерде. Сону биз суугъа тюшюп баратырсакъ, алабыз да, мама кечде къазан асакъ болса, уа, науу да жокъ, науу. Бир къайта да бизни нетген жокъ, согъуп, тёбелеп, бизде болгъан жокъ, мына, тёбелеп, нетип, ондай зат болгъан жокъ, кётюре. Бир ерде деп, нетип, урсатан эди, конечно, без этого не бывает, урсатан эди, ещё бир шей не так этсе, урсатан эди. Особенно мына юйкен аптемизге там бир шей айтсакъ, нетсек, айтдырмайтан эди. Аше кичкейлей юйретген эди. Мынау юйкен, мынау кичкей. Мына биз сёлеге дери юйкен аптемиз зат нетер деп, бек нетип турабыз. Ол почёт, аше, юйкенибиз почётда. Мына бир якъда жыйылсакъ, нетсек да, юйкен адам къайда бармагъа керек, къайерден нетмеге керек, ну, энди сол с детства бизде, аше, с детства сол затлардан бек кёп зат. Сонда мен деп ойландым да, думаю, ондай зат мен эталлыкъ тюйюлме, но деп тереклер, папасы да сюетан эди бизге терек олтуртмагъа. Биз бла бирге, нелер, къазгъырлар алыгъыз, сёле тереклер олтуртакъбыз деп чыгъаратан эди. Шешекейлер, ещё бизде къайда шешекейлер ататан эди мама заманда. Къызларым сёле терек олтуртмагъа баракъбыз деп сюйтетан эди. Къышда, сууукъ заманда, ол заманда газ не жокъ эди, жуунду, неди, ана печ бла жылытып, сонгра къайтып, къарагъан, мына сёле ангылайбыз. Сол заманда биз оны ангылагъан жокъбуз вообще. 4 сагъат бёртекде туруп. Ну, биз ючюн этген. Ол жалгъыз ёзюню башына керекми огъай бир зат? Вот сюйтетан эди. Ол ёзю аелден артыкъ бир шей да жокъ дейтан эди. Вот кёп къыйналгъан ол, мына аптеси мен къарындасын тапхандан сонг, всё равно олар, аптеси, ачлыкъ заман болгъан, всё равно ол заманда ол байгъа баргъан, неге, Оранге. Ана 7 жасында балады да алып, сонда тургъан. И всё равно ол уже анда, кене да ол ана къарындасына юй салды дей, мында юй салды, ол мында ана аптем мени къасымда тургъум келеди дегенде, сону бузуп акетип Оранге салды. Нететан эди, зат этсе да, ол меникилер, басха биреуюм да жокъ, къуру солар деп туратан эди. Ну, бизде сёлеге дери биз татым бек жашайбыз. Мама бизни, даже пападан сонг 19 жыл жашады я. Кетгинчи да бизге айтып турду, мына, юйкен аптесини, папаны къызы. Беш улу ман бир къызы бар эди я. Эльмира, сиз алтау туудугъуз, Эльмира сизни жетинчигиз, мутпангыз атангызны осуетин, мутпангыз деп кетди. Мына сёледи, биз Эльмираны бек сюебиз. Ёзюбюзнюкюн, ёзюбюзню. Ана ким, къарындасыны бир къызы Света, ону да бек сюебиз. Бизде мына папа бетден сол бир немиз бар, Света ман Эльмира. Къардашлары да бар, олар да языкълар, бир къардашы къалды дей, эки къардашы вообще, ну, ёлюклерин заман, ну, олар юйкен эдиле, кёп юйкен бизден. Сону ючюн, ну, къардашны да билигиз дегендей ол нетди. Мына папаны, ону роднойлары болгъан жокъду да, къардашлары, мына, Карасовларды, андан сонг ала къауумда папаны акъасыны сестрасы байгъа баргъан, Карасовларгъа, сордун нелерин. Бек нететан эди. Бизни мына къаралдыны, насипли къаралды дегенибиз, Мына къаралдыгъа 32 къыз тюшген. 32 ай, бир ай той, оюн болатан эди. Аш аллын жыйылып, нетип. Къыз жокъ заманда бир ай кетмей, бир къыз да кетмей, бир къыз да келетан эдиле. Эне сондай не эдиле, терпеливый адем эдиле. Вот, оларгъа бир нышан болгъан, сосу юйге къыз тюшсе, айел насыплы болар деп, сюйтюп ойлагъан болурла. Сююнетан эдиле, ещё утро жашлар, къызлар жыйылып, той, бир къайта той болатан эди. Мен бир бек къыйынлыкъ заманны кёргенме мамамы. Тюкеннге баргъан эм мен мамаман. Сол ерде бир къысхаякълыгъа арасдыкъ. Сол къысхаякълы прямо маманы аллында йыгъылып къайтып йылады. Мен ещё жаш адем эм ол заманда. Где-то это было лет 40 назад, наверное. Сонг улу Афганистанда ёлген экен. Сен озгъарма, сени таппадыкъ да, Раят, сен озгъаралмадынг да. Ах, сен озгъарып алгъан болсанг, ол къайтакъ эди, деп йылады сол пише. Сора мен къайтып удивляться этдим. Рая Керейтова ёзюню юйюнде бары затланы да ёз къолларыман этген. Бу адем ярасыкълыкъны тюбю-тамырына етген, не десе огъа ёз тамырлары кюч бергенле. Ондай адамны къолу енгил деп айтадыла. Багъалы къараучулар, соныман бизни эртденги эфирибиз сонгуна келди. Мен да сизимен аманласаман. Жахшылыкъ блан къалыгъыз. Сосу кюзгю ай сизге тек къууанчлы хапарлар, къууанчлы кюнле акелсин.